Ok, Orkóan yfir að glæru 2 og það þá erum við að fjalla hérna hvað kynhlutverk og þið verður að hérna, muna það að ég að tala út frá bókinni. Í sagt, hérna, bókinna náttúrulega orðin gömul og hún til dæmis gengur bara út frá því að það séu 2 kyn. Þannig að ég bara að tala þetta eins og þetta kemur út frá í bókinni. Þannig ég ekkert að fara út í nein hérna, fleiri kyn eða neitt þannig því það bara... Það bara annar kurs sem fjallar það. Þannig hér fjöllum við bara nákvæmlega það sem verið að tala í þessum kafla. Þar talað að kynhlutverk, að það félagslegu munur á kynjum og að kynhlutverk eru skýr alla veröld. Þessi hlutverk, þau hafa áhrif meðal annars á mótun sjálfsmyndar, samskipta okkur við annað fólk, atvinnuþáttöku og fjölskylduhlutverk. Og þetta eru þeir þættir sem ég ætla að fara í núna og hver þá munurinn á kyni og kynhlutverki? Kynhlutverk segir til hvernig þú átt að hegða þér í samræmi við ríkjandi viðmið og gildi sem eru almennt viðurkennd þá fyrir hvort kyn, en kynið vísa til þess hvort þú ert karl eða kona eða annað. En kynhlutverkin eru meira félagsleg og það þetta að þær verið að tala karlmennsku og kvenleika og annað. Það kynhlutverkin og það eitthvað sem búið að skilgreina sem þið veitir annarkvort kvenlegt eða karllegt. Kynhlutverkin stýra sem stýra þínu lífi alla ævi en þau breytast með tíðarandanum það ekki sama kynhlutverkin í dag ekki þau sömu hjá minni kynslu eins og þau voru hjá foreldrum mínum og þau eru fyrir ykkur sem eru miklu yngri en ég að þau eru heldur ekki þau sömu hjá ykkur og hvað þá ef við erum að horfa á börnin okkar þetta breytist eftir hvernig tíðarandin breytist þá breytast þessi hlutverk Og þetta eru nýjar hugmyndir og barátta fyrir auknu jafnræði sem hefur haft áhrif á þessi kynhlutverk. Og þau eru ekki föst og óumbreytaleg, heldur þróast þau samhliða öðrum félagslegum breytingum allan heim. Og við verðum að muna þetta, þetta ekki bara eitthvað sem skrifað í stein, heldur þetta eitthvað sem alltaf að breytast. Talað ójafna stöðu kynjana og kynhlutverkin og það eru ákveðn þættir sem hafa mikið þátt, eiga mikið þátt í þessu. Og þessir staðir eru til dæmis fjölmiðlar, Það vinnustaðurinn, það heimilið, það skólinn og síðan það fleiri staðir eins og til dæmis bókmenntir og skemmtanaðinaðurinn og fleiri. Og þið sjáu það bara á þessara mynd sem ég með hérna til hlíðar, hvernig kynin eru sett hérna upp ólíkt. Meðan hann svona grottaralegur, stór, kraftalegur, að þá hún og að fínlegi silki kjól og allt það. Og þetta sjáum við í fjölmiðlum og sjónvarp. Og fjölmiðlar hafa átt stóran þátt í að skipta samfélaginu í hópa og viðhalda ímyndum. Ekki bara viðhalda þessum kynhlutverka og ímyndum okkar þar, heldur bara alls konar hugmyndir fólk og hvernig við viljum hafa samfélagi. Sjónvarpið stýrir því eða hefur gert það mjög mikið og þá í seinni tíð þá það náttúrulega ekki bara sjónvarpið, heldur það allir þessi miðlar sem við erum jafnvel að fylgjast miklu meira með heldur en sjónvarpinu. Og eins og þú sjá þessar mynd þar sem að þetta svona þessi gamla mynd þar sem gaurinn liggur í sófanum og að horfa á sjónvarpi meðan hún hérna fulli í bak á bakvið við að stúsast í heimilistótinu og þetta alltaf breytast þetta þessar gömlu staðalímyndir í fyrstu árunum í sjónvarpinu ef við förum til baka að þá voru kallar í öllum aðhlutverkum ef það voru konur þá voru það mæður eða kennslukonur minni hlutahópar sáust varla á skjánum Þetta var, sjónvarpi var eiginlega alkvítt. Alkvítt kalla sjónvarp. Eftir aldamótin 2000, þá fer fyrst að eitthvað að breytast. Þannig að það ekki nema svona cirka 20 ár sem við förum að verða vör við að það sé eitthvað breytingar í gangi. Og það ekki drosalega langur tími ef við hugsum út í það. Og það sérst eftir aldamótin sem það fer konur fara að birtast meira í aðalhlutverku bæði í sjónvarpi og bíómyndum og því öllu. Kynhlutverkin og auðlýsingar, þær hafa verið hægastar í auðlýsingu sem selja vörur og þjónustu sem tengist rótgrónum og almennt viðurkenndum menningarlegum viðmiðum. Og þá erum við að tala alls konar heimilistót og alls konar þess að þar. Og þá eru staðlaðar kvenímyndir notaðar í auðlýsingar sem tengjast heimilinu. Þá eru það konur með hérna, velklættar, þær eru í kjólum, Þær eru hérna með jafnvel með svundur, þær eru ekki mikið málaðar. Þetta eru þessar stöðluðu kvennímyndir. Og í bókinu talaði rannsókn eftir Erving Goffman og það sem hann að tala svona lúmska framsetningu sem að kannski gerir sér ekki grein fyrir. Að þar eru til dæmis kallar virðast alltaf vera hærri en konur. Konur eru mjög oft sýndar liggjandi
Og konur eru notaðar til að fanga athygli karla í auglýsingum. Til dæmis verður að selja bíl að þá stendur fáklædd kona þar við hliðina sem að maður oft hefur spáð í hvað það kemur bílnum við og fleiri svona dæmi sem þið gætið örugglega talið upp eða þið hugsið aðeins tilbaka þá segir já, vá, maður hefur séð þetta alveg bara út um allt. Þannig það þetta með að tengja nota þessa stöðluðu ímyndir. Hér til dæmis auglýsingu það sem verið að tala hérna að maður eigi að henda ruslinu, bin your litter. Og í hjá kallinum það it's a smart thing to do, en hjá henni það it's a pretty quick thing to do, pretty. Það ekki smart þegar kemur á konunni, heldur það fallegt. Og það náttúrulega bara falið inn í sig að, þú veist, pretty quick thing. En það alltaf farið inn í hérna, það meira farið inn í útlit og þess að þetta þegar við erum að tala konur. Menna þeir eru klárir og hérna, og nú ég að tala staðlaðar ímyndir. Þið verða átt ykkur á því. Við erum ekki að tala þetta svona hjá öllum alltaf. Við erum bara að tala þessar stöðluðu ímyndir sem birtast í fjölmiðlum og öðrum þáttum. Bretland hefur núna, frá með júní 2019, hafa þeir bannað auglýsingar með kynjuðum staðalímyndum. Þessi auglýsing sem hér til dæmis, hún bönnuð og Írland hefur farið sömuleið þannig að þetta að breytast að það séu þess svona alls konar auglýsingar heldur fólk bara að passa meir upp á að það sjáist hérna bæði kynin sé sýnt til jafns í auglýsingum. Nú erum við að tala komin í hérna aðeins yfir í Ísland, kynhlutverki og vinnustaðurinn. Megi þorri kvenna á vinnumarkaði og það náttúrulega breyst þannig að það ekki nóg fyrir okkur lengur að það sé bara ein fyrirvinna þannig að ef fólk í sambúðið eitthvað þá eru báðir aðilar á vinnumarkaði. Þannig kallinn ekki lengur eina fyrirvinnan. Það hefur alltaf verið launamunur, þessi óútskýrði launamunur sem verið að tala og hann hefur minkað, en hann enn til staðar og það oft mjög erfitt að skoða því hvað veldur þessu mun. Og sjáðu hérna í síðustu sólunni sem 2019, þá hann í kringum 14% þessi óútskýrði munur. Og ég með tvær aðrar glæru sem eru teknar úr fréttunum, fyrirfréttin kom núna í janúar, og seinni fréttin í febrúar og þetta báðar þessar auglýsingar eiga bara við Ísland í dag, eins og þetta í dag. Sem sagt, óútskýrði munurinn 14%. Hann meiri í ýmsum betur launuðum starfstéttum og atvinnugreinum, til dæmis fá konur í fjármála og vátryggingastarfsemi 33% læri laun en kallar. Almennt þetta fyrir þessi 14% en svo þegar það farið inn á okkur ákveðna greinar að þá eru miklu meiri munur. Það oft reynt að skýra þennan mun með yfirvinnu vegna að þess að yfirvinna breytir náttúrulega heildar launum þannig að þau verða hærri og karlar hafa oft meiri aðgang að yfirvinnu heldur konur og eiga auðveldara með að taka hana heldur konur gera. Og svo talaðir líka í þessari frétt, þetta þess að frétt sem kom núna í janúar í kjarnanum að ofurríkir, eða þið veitir þeir sem eru alveg ofsaríkir, að það séu fleiri kallar heldur konur og það gæti skekkt töluna. Þannig að þeir séu með, þessast launamunurinn sé meiri af því að við erum að tala að það séu fleiri sem eru með svo rosalega háar tölur. Þetta sé kannski ekki svona mikill munur í rauninni. En ég náttúrulega veit ekkert það. Þetta eru bara það sem hefur verið að koma í fréttunum. Síðan kom þessi frétt bara núna í síðustu viku. Og það að háskólamenntaðar konur eru jafn tekjuháar ómenntuðum körlum. Og þetta mjög sláandi. Sérst, kona í sambúð með meistaragráðu, hún yfirleitt 100.000 krónur lærri heildartekjur á mánuði heldur en kallar í sambúð sem eru með næstu háskólagráðu fyrir neðan. Að þeir eru samt með 100.000 krónum hærra í laun. Kona sem með grunnháskólamenntun, sem þá þessi bachelorgráða, þær eru með svipaðartekjur og kallar sem hafa lokið grunnskóla. Og landsbyðinu hafa þeir ennþá hærri tekjur. Og það sýnt hérna sjáði á hérna súlirritinu. Hér sérst að kall með hérna bachelorgráðu. Og það alltaf, þetta alltaf vera miðast við fólk sem í sambúð. Þetta sérst kall í sambúð með bachelorgráðu sem með þessi 900.000. Meðan að kona í sambúð með sömu hérna menntun, hún með 600.000. Kall í sambúð með meistaragráðu, hann með 1.000.000 eða 1.100.000. Já, vel, rúmlega það, meðan að konan með réttum 800.000. Og þetta svolítið sláandi ef maður horfir á þetta svona. Og þetta tölur sem voru byrta bara núna í síðustu viku. Þetta kom í rúf sem sagt 18. febrúar. Ef við getum rætt þetta á eftir. Höldum bara áfram með
glærnar að það svo kynhlutverk og heimilið, það hvergi jafnar skipt niður í heiminum, nei það sem sagt hvergi jafnt skipt, heimilistörf hvergi jafnt skipt, en þau þó jöfnust á Vesturlöndum. Það mjög algengt að kallar sig á smáviðgerðir heima fyrir og sinna útiverkunum, meðan að konur bera frekar ábyrgð á eldamennsku og svona heimilistörfum og barnauppeldinu. Og það mjög algengt að það kemur út í könnunum og það mjög algengt að kallar gera mikið úr þeim heimilistörfum sem þeir inn af hendi. Þeir tala mikið að þeir geri þetta eða hitt á heimilinu. Mæður annast börnin heima fyrstu árin og feður eru þá útivinnandi. Þessar staðalmyndir eru mótaðar fyrstu árin og síðan taka enn aðri þættir í samfélaginn þátti að skapa þessa hugmynd kynhlutverk. Vegna þess að eftir að barn ekki lengur á brjósti að þá getur hann að vera hvort foreldrið fyrir sig. Það ekki regla sem segir að það verða að vera konan sem verður heima að hugsa barnið þegar það ekki neinar líffræðilegar ástæður til þess í raun og veru. Karlinn alveg jafn, faðirinn alveg jafn hæfur til þess eins og móðurinn. En þetta hefur samt einhvern veginn hérna víxla svona að þessu hefur, það búið hæg breyting á þessu. Hún svona aðeins í gangi en hún ekki, þetta ekki mjög hraðarbreytingar. Við erum með lögum jafnrétti og ég tók bara hérna nokkrar hérna, hvað að segja, línur úr þessum hérna lögum. Og þetta eru lögum jafna stöðu og jafna rétt kynjana og þetta frá því í sérst, nýjasta útgáfan frá því í desember 2020. Allt fólk skal eiga jafna möguleika og njóta eigin atorku og þroska hæfileika sína óháð kyni. Og með kyni þá áttu konur karla og fólk með hlutlausa skráningu kyns í þjóðskrá nema annars sé sérstaklega getist. Og þetta náttúrulega því þetta nýtt, þetta ekki úr bókinni, bókin það gömul að það ekki verið að fara yfir í neitt aðra hluti. Á öllum skólastugum skulu nemendur hljóta jafnréttis og kynjafræðslu við hæfi þar sem meðal annars kennt kynjaðar staðalímyndir, kynbundi náms og starfsval og málefni fatlaðs fólks og hinsegin fólks. Öll kennslu og námsgögn skulu þannig úr garði gerð að kynjum sé ekki mismunað. Og í náms og starfsfræðslu og við ráðgjöf í skólum skulu nemendur hljóta fræðslu og ráðgjöf í tengslu við sömu störf óháð kyni. Að það sé ekki sem sagt með þegar þú ferði í ráðgjöf þá sé ekki vera að benda þér á og það sé betra fyrir þig að fara í þetta starf eða hitt starfið út frá því kyni sem þú ert. Þá eru komin að kyn ímyndinni og hún mótast mjög snemma, 30 ára og jafnvel yngri og við rættum þetta aðeins fór tæftum rétt á þessu þarna í síðasta tíma. Þá erum við líka, þá vorum við að tala það út frá leikföngum að þau fara að sækja í kynbundin leikföng mjög snemma. Og þetta það sem rannsóknir sína, auðvitað einstakur börn sem ekki nákvæmlega þarna. Ég meina það bara mjög eðlilegt. Við ekki öll eins, við einstaklingar. En rannsóknir sína að þetta yfir heildina. Sérst þetta kringum 30 ára og jafnvel fyrr. Og þá kemur spurningin, munurinn á drengjum og stúlku meðfætur? Eða þetta eitthvað sem áunnið? Það tali líklegt að kynir fæðast ólík. Já, tali mjög... mjög líklegt, og þar með ólíka möguleika og tilengja sér karlæg eða kvenlæg viðhorf. Kynímynd sterkur og nauðsynlegur þáttur á sjálfsmynd hvers manns. Og við förum í það núna þegar við förum í lotuna að þá verður eitt partur á því verður einmitt að tala þetta að það ákveðin hópur sem hefur verið að reyna að ala upp að óháð kyni og við munum taka það alveg sérstaklega fyrir. Ég ætla ekki að taka það fyrir í þessu fyrirlestri. Kynhlutverk og skilaboð samfélagsins. Drengir eiga að vera stórir, sterkir, sjálfstæðir, kallmannlegir, djarfir. Þeir eiga að vera harðir af sér, gráta ekki og eiga að þora að gera hluti. Stúlkur eiga að vera stilltar og góðar og hafa sig ekki frammi. Þeir eiga ekki að vera sjálfstæðar, öruga með sig eða vera ákveðnar. Og nú veit ég að nokkrir eru bara að sitja bara æstir og segja þetta ekki svona og þetta ekki svona. En þetta það sem kannanir sína. Og ekki bara það að það eru ákveðnir, komur að segja, tendensar sem að eru, sem sett íta börnum í þessa átt. Þannig að við þurfum alltaf að vera meðvituð hvað við erum að gera þegar við erum, ef við ætlum ekki að halda þessum skilabúðum við, það þurfum að vera mjög meðvituð það sem við erum að gera. Við verðum að muna að þetta það sem að, komur að segja, mainstream
að þá virkar það svona. Við vitum það bara að við erum að tala um konur og þetta er enn í dag ef það konu sem gengur mjög vel og hún rís hátt í hérna kannski að vinnustað eða í þjóðfélaginu að þá mjög fljótlega að fara að tala um hana sem algjöra frekju og bitch. Vegna þess að konur eiga ekki að vera sjálfstæðar og öruggar með sig. Þetta partur af því. Kallar alveg að mikið bitch og konur. Ég meina af hverju þeir ekki kallaðir bitch ef þeir fara hratt upp hérna stígan en þetta eru leið, þessi stimpillin er leið komin á konuna og þessi merki með eins og konur eru konum vestar hvenær segjum við kallar eru kallar köllum vestir þetta er út um allt þessi litlu stimplar og við þurfum að vera rosalega meðvituð um hérna hvernig þetta kemur fram hvað getum við gert til að breyta þessu það er að það er jöfn áhersla á ábyrgð foreldra í uppeldi og það að leggja meira áhersla á ábyrgð feðra og þetta að breytast og það jafnrétt í launum og eins og ég sá bara á þessum tölum sem að ég var að sýna ykkur hérna bara rétt á sem eru bara, við erum að tala glænýja tölum að þá virðist það samt ekki alveg vera komið þar það virðing fyrir kvennastörfum og þegar við erum að tala kvennastörf þá erum við náttúrulega að tala eiginlega allt skólakerfið allavega sérstaklega læri stíin og við erum að tala hérna heilsugeiran það ofboðslega mikið að kvenfólki þar við erum að tala já bara þið vitið hvað störf þetta eru og það engin virðing fyrir þessum störfum, hún bara rétt á meðan ef maður þarf á þeim að halda en hún til dæmis ekki metin fjárhagslega það ótrúlega skrítið að sá sem vinnur með börn sem miklu læri launaður heldur en sá sem að vinna við stóran trukk í alvöru talað. Hvort heldur maður að þurfi meira? Í hverju meiri ábyrgð? Jú, ég veit að þetta rándýr tæki og allt það. En þegar við erum að tala lítil börn, þá getum við ekki metið þá út frá hérna fjárhagslegum þáttum. Félagslegar ástæður skipta eða ráða mjög miklu það hvernig foreldrar skipta með sér umönum barna og getum við breytt því. Og þeir eru að segja félagslegar ástæður og þetta kemur fram, þetta beint upp á bókinni, að þá það meðal annars vinnan og starfsumhverfið. Það oft auðveldara eða fyrir konur að fara heim af því þær eru læra launaðar meðan að kallmaðurinn fær hærri laun og þá frekar áfram út á vinnumarkaðanum eða úrst með lítil börn heldur en kona. Því þetta munar kannski það bara hvort að heimili lífa af. Þannig að þetta eru hluti sem að við þurfum að breyta. Fæðingar og foreldraorlof í dag það samanlagt 12 mánuðir. Sjálfstæður réttur hvors foreldris 6 mánuðir og það má framselja alltaf 1,5 mánuði milli foreldra. Þannig að annað foreldri getur tekið 7,5 mánuð af þessum 12 mánuða rétti og hitt foreldri minna. Svo má þetta skipta þessu alveg hægri og vinstri þannig að fólk taki sína mánuði bara 1,5 mánuði og lengi tíman. En hérna ég bara að tala semst fullt fæðingarról og ef fólk tekur þessa 12 mánuði. Síðan erum við með að foreldra sem eru starfandi á íslensku vinnumarkaði eiga rétt á 4 mánuða launalausu foreldraorlofi sem fellur niður þegar barnið 8 ára. Og hvort foreldrun sig á sjálfstæðan rétt til foreldraorlof sem ekki framseljanlegur. Vá, ég veit ekki hvað hefur komið þarna inn í glæruna hjá mér. En þetta eru sem sagt 4 mánuði. Ég veit ekki hvað hefur komið hérna inn í hérna fyrir aftan. Læta eiga sig. En þetta allavega eins og reglurnar segja fæðingar og foreldraorlof. Þetta ekki rosalega mikið. Þetta samt meira og þetta alltaf að bætast við aðeins sem betur fer, þá þetta aðeins alltaf að breytast. Mér skilst nú að samt að fólk að lenda í alls konar hremmingum í sambandi við fæðingarorlof og fæðingastyrki og annað, en það kerfið. Samkvæmt lögunum þá eiga allir rétt á sem hafa verið útvinnandi þeir eiga rétt á 12 mánada fæðingarorlofi. Svo það sem mikið talað í dag, það kynhlutverkið og skólin, eða sem þetta mikið talað í dag, að stúlkur verið að standa sig eða eru að standa sig betur í grunn- og framhaldsskólum. Drengjum líður ver að meðaltali og þurfa meira á sérkennsla halda. Lögreglan hefur mun meira afskipt af drengjum heldur stúlkum. Á Íslandi mikið verið að tala læsi drengja, að þeir geta ekki lesið til sér til gags þegar þeir hætta í framhaldsskóla. Og leið verið að tala að stúlkur í grunnskólum með mjög mikinn kvíða og vanlíðan.
Og þetta svolítið stangast á þarna að ef að stúlkur eru að standa sér svona vel, af hverju líður þeim þá svona illa? Þannig það er ekki bara hægt að horfa á kynin, þetta er eitthvað dýpra vandamál sem við erum með hér heldur en það sem liggur í augum uppi og við verðum svolítið að passa okkur á að kyn gera það ekki. Heldur horfa á þetta út frá, við erum með vandamál í gangi, þar sem börnunum okkar almennt virðist ekki líða nógu vel í skólunum. Og það er alvöru mál sem að við þurfum að taka á sem þjóðfélag. Og erum búin að halda ræðum það. Hverjir eru hugsanlegar ástæður fyrir þessu? Það er talið að drengjum, sem hugsanlegar ástæður talið að drengjum skortir fyrirmyndir í skólum. Og það er náttúrulega að í lægstu hérna, í leikskólum og grunnskólum eru fleiri konur heldur en karlar sem kennarar. Þannig að þeir eru ekki með neinar þessar fyrirmyndir. Eru hefðbundnar kennsluaðferðir fyrir að virka jafn vel fyrir kynin? Að það er ein spurning. Það er spurning hvort að, hérna, að ef að við værum að kynskipta eða kynjaskipta nemendum í skólum og þá er ekki verið að tala um að það eigi að kynjaskipta heilu skólunum, heldur það er verið að tala um greinar. Að kannski sé betra að skipta ákveðnum greinum í eftirkynjum þannig að báðir aðilar þessast bæði kynin eða öll kynin fái það besta út úr því. Því það getur verið að það sé hreinlega bara einhverju líffræðilegu þættir sem hafa áhrif á þennan mun. Úr kvennaskólum koma stúlkur með öðruvísi sjálfsmynd og aðra afstöðu til vinnu utan heimilisins. Þær virðast hafa meiri hæfileika til að halda sinni vinnu og þær stóðu sig betur í vinnunni. Og þetta er náttúrulega svolítið gamla rannsóknir og þetta er ekki rannsóknir héðan af því að við erum ekki með neina kvennaskóla í dag. Við erum bara með hérna, gamli kvennaskólinn er ekki eins og kvennaskóli lengur, heldur er hann, þess að það geta bæði kynin sótt um þar og gera það. Þannig að tímabundin kynjaskipting í skólum getur komið að gagni og hún getur verið leið til að efla mismunandi þroskasvið. Því drengir þurfa ofta að efla það að tjá tilfinningar meðan að stúlkur þurfa að efla sjálfstæði og sjálfsöryggi. Og þetta er oft hægt að gera betur ef þau eru ekki saman, ef kynin er ekki saman í tímum. Duldanámskráin, það er allt það sem kennara, nei hérna fyrir gefi, nemendur er að læra í skólanum á óbeinan hátt og það hvergi tekið fram að það eigi að læra það eða að maður þurfa að kunna það. En þetta sem getur haft áhrif á viðþorfti kynjana og fer fram án þess að við gerum okkur endilega grein fyrir þessu. Þetta eru samskipti kennara og nemenda, þetta er framkoma kennarana, þetta eru kennslu aðferðir kennara sem eru eðlilega mismunandi og þetta eru samskipti nemenda á milli. Og þetta er það sem að nemendur læra án þess að neitt sé að kenna þeim. Þetta er bara það sem þau sjá og þetta fer inn og þau fara eftir þessu hérna, reglum sín á milli. Og við kennara. Þessi duldanámskrá, hún hefur gríðarlega mikið áhrif vegna þess að þar er til dæmis hlutir eins og enn verði ítreka. Við erum að tala um að þetta er yfir sérst, rannsóknir hafa sýnt þessa útkomu. Drengir fá oftar en stúlkur hrós fyrir hæfni og dugnað eða námshæfileika. Þær fá umsóknir fyrir áhuga, frágang á verkefnum og geta þannig ekki eða síður dregið ályktanir um námshæfileika. Meðan að það er sagt, þú ert hérna, mjög flinkur að gera þetta, að þá fá þær, já, þetta er flott blóm sem þú teiknar eða hvernig sem það er. Og þetta er enn í dag svona. Kannski ekki alveg í einhver ódæmi sem ég var að segja núna með að tekna blómi eða eitthvað, en þetta er ennþá svolítið mikið í þessa átt að þær eru með þessa almennu hérna, umsagnir. Þegar drengir fá neikvætt mat, þá er það tengt almennum atriðum, til dæmis áhuga og frágangi á verkefnum, en þær fá gagnrýni á námsgetu. Þar af leiðandi álykta þær að þær skorti hæfileika. Þó að þeim gangi betur almennt í skólanum, að þá eru þær samt með það álykta þær samt sem áður að þær séu ekki jafn flinkar eins og strákarnir, sem er ótrúlega skrítið. Þannig að það ýtir undir það sem ég var að segja áðan, þetta er vandamál sem við þurfum að taka á sem heild, þetta er ekki bara eitthvað eitt, þið veitir, strákur gengur illa að lesa. Þetta er ekki svona einfalt. Það sem gæti haft áhrif væri er
talað að það sé staðsetning kynjana á sama stað, á sama tíma, með sömu verkefni, að það bara virkar ekki í kennslustofunni. Það virkar ekki í skólastofunni að hafa þetta alltaf svona. Stúlkur fá skerta athygli meðan drengir taka of mikla athygli. Og kennslu aðferðirnar henta ekki drengjum sem við erum með, þessar stöðluðu aðferðir sem við erum með. Þær virðast ekki henta yfir línuna, virðast þær ekki henta strákum jafnvel og stelpum. Þetta síðasta glæran held ég og þetta hjallastefnan. Það eru alveg seinnipartin á kaflanum síðustu blaðsíðnar fjalla hjallastefnuna og hvernig þau hafa tekið á málunum. Þau skilja kynin í sundur hluta af deginum, ekki allan daginn. Þau fá tækifæri til að fá sömu tækifæri til að njóta sínu eigin forsendum og hér vera opna fyrir þessa duldu námskrá og efla jafnrétti kynjana og svo tók ég þetta af heimasíðunni hjá Hjalla það gengið út frá þeirri kennisetningu að kynin öðlist takmarkaða færni og ævi og fáa eiginleika vegna heftandi hugmynda kynhlutverk og vegna kynjamótunar sem samfélagi ákvarðar á grundvelli kyns og það það sem að þau eru að reyna að breyta og brjóta upp Og við getum haft alls konar skoðanir á hjalla og annað og það bara gott mál. En það samt alveg vert að kynna sér áður við förum að segja að þetta sé allt ömulegt hjá þeim. Þá mjög gott að kynna sér aðeins út á hvað það gengur.